cómodo tener tal vez un vecino o vecina fiestera, pero más que fiestero, es como irrespetuoso. Ya son las 2, 3 de la mañana, no le baja el volumen y llame a quien usted quiera y empiezan las broncas. Pero hoy aquí tenemos que saber que nos podemos defender. Estamos con el abogado Daniel Brenes, bienvenido. Muy buenos días, Ítalo, y muy buenos días a todos los que nos ven. Y bueno, qué tema más importante y más en estos tiempos de diciembre, ¿verdad? Que muchas veces se vienen estas fiestas navideñas. ¿Cuáles son las reglas con respecto a la bulla en los barrios? ¿Quién pone las reglas? Vieras que a nivel legal, Ítalo, la ley no nos dice hasta qué hora, por ejemplo, es que se puede establecer la fiesta, hasta qué hora es que hay bulla como tal. Es la municipalidad como tal, depende del lugar donde vos vivas, quien viene a establecer este horario, ¿verdad? Pero la ley como tal no nos dice cuál es la hora máxima en la que puede haber, por ejemplo, una fiesta en nuestra casa. Bueno, hay días que hay gente que son vivazos, ¿verdad? Porque empieza la fiesta a las 3 de la mañana y ese bullón, ya son las 6, le baja un poquito, son las 10, le baja un poquito y van bajándole como a nivel que pasan las horas, y se la están jugando. Sí, se la juegan, ¿verdad? Definitivamente, en este caso, ¿verdad? Normalmente lo que se tiene que hacer, ¿verdad? Independientemente, Ítalo, la hora en la que sea, ¿verdad? Siempre es llamar a fuerza pública, ¿verdad? Eso es lo primero que se debe de realizar, ya sea directamente llamar a la delegación o llamar al 911, ¿verdad? Vamos a ayudarle a doña Carmen, que está en nuestro Facebook Live. Vea, doña Carmen dice que ponen la música, pero está bien, dice, ¿usted podría apagar la música? Sí, apagan la música, pero empieza, ¡juá, juá, juá! Y empieza, y son ahora digamos, la bulla, pero de la gente que está hablando ahí, no pueden dejar dormir a doña Carmen. ¿Qué puede hacer? Claro, en este caso, Ítalo, lo que se le aconseja a doña Carmen es lo siguiente. En primera instancia, llame al 911, ¿verdad? Para que 911 envíe a oficial de fuerza pública, se presente el oficial de fuerza pública, realice un acta del lugar, ya sea que el vecino le abra la puerta de la casa o no le abra la puerta de la casa, ¿verdad? Hay vecinos que, por ejemplo, por más que llegue la fuerza pública, te toque el timbre para que le bajes a la música, no te abren la puerta, ¿verdad? Entonces es importante en primera instancia que cuando se presente el oficial de fuerza pública realice el acta como tal de lo que él presencia, lo que está pasando en ese momento. Licenciado, ¿hay diferencia entre fin de semana o entre semana de la fiesta? No hay ningún. Podemos acudir a esta vía judicial que es la correspondiente. Acá es importante, Ítalo, que todas las personas que nos están viendo, cuando realizan esa llamada, ya sea a la delegación o realizan esa llamada ya sea al 911, pueden realizar esa llamada de manera anónima. No necesariamente tenemos que brindar nuestros datos personales, porque muchas veces esto es lo que nos da miedo, ¿verdad? Que lleguen al vecino y le digan, mira, es que quien hizo la llamada fue el vecino tal, y bueno, y que tal vez eso pueda llegar a generar un malentendido, puede llegar a generar otro problema. Entonces, sepamos que tenemos el derecho, ¿verdad?, de realizar esa llamada e indicar que es de manera anónima, sin brindar ningún tipo de dato personal y tal. Vea lo que le está pasando a doña Ana Laura. Ella la está volviendo loca, pero una alarma que siempre suena a la misma hora y suena durísimo, por lo menos unos de 5 a 6 minutos. Dice ella que ya está harta porque todos los días es lo mismo y es lo mismo. ¿Qué se puede hacer también con Claro, eso? en ese caso hay un tema particular, ¿verdad? Porque justamente la alarma puede ser que sea provocada no por un dolo, no por una voluntad directamente del propietario como tal, sino que sea por un tema negligente muchas veces, ¿verdad? Por una falta del deber de cuidado como tal. Entonces no encajaría en una contravención como la he venido indicando, sino por una falta del deber de cuidado. En este caso, sí lo que se aconseja es visitar al vecino, ¿verdad? Puede hacerse llegar una solicitud formal, tal vez por escrito en un documento, haciéndole la solicitud al vecino. Mira, Ítalo, ya he presenciado 2 noches que la alarma de tu casa se ha venido encendiendo en tal hora, te solicito que por favor tal y tal cosa, ¿verdad? Si por alguna razón ya este vecino sigue manteniendo esa negligencia como tal, podríamos acudir a la vía judicial. Pero en este caso como tal, Ítalo, en primera instancia, lo mejor es hacerlo de esta manera y hacerlo por escrito. ¿Y por qué por escrito? Porque esto nos va a servir en algún momento que tengamos que presentar un proceso judicial. Yo ya salté. Claro, como elemento probatorio de que vos ya acudiste a esa vía, por ejemplo, una vía sana, ¿verdad? De tratar con el vecino, de llegar a un acuerdo y ver que tal vez eso estaba sucediendo no porque Ítalo quería encender la alarma para joder a los vecinos, sino porque por alguna razón, por el sistema o algo llegó a fallar y se presentó como tal el agravante. Bueno, también tenemos el caso, vamos a darle vuelta a la tortilla, ¿verdad? Tenemos a este muchacho que nos está escribiendo, don David, o David, dice que la vecina es incómoda y que ella no sabe qué tanto es el volumen
alto o bajo, porque ella dice que por más que él esté escuchando, pero bajarle el volumen. Sí, siempre tenemos estos vecinos, ¿verdad? Que son unos vecinos incómodos, Claro, ¿verdad? Que efectivamente por lo más mínimo ya se molestan, Ya saltan. ¿verdad? Vos arrancás el carro y si ya el carro suena muy duro ya se molestó, arrancaste la moto, se molestó. Claro. Vamos a ver, sepamos que ese vecino incómodo tiene derecho a acudir a la vía judicial correspondiente, tiene derecho a llamar a la fuerza pública, tiene derecho a hacer cualquier situación de esta. Sin embargo, siempre existe el principio de defensa y siempre vamos a tener nosotros la forma de podernos defender ante cualquier manifestación de estas, y por eso es importante también tener nuestros testigos, tener nuestras pruebas, tener nuestros videos, ¿verdad? Que puedan llegar a demostrar realmente si el perjuicio existe como tal. Recordemos que en este tipo de casos, Ítalo, lo que nosotros llegamos a demostrar a la vía judicial es el perjuicio, realmente que eso me está ocasionando. Bueno, arrancó la moto y ya porque arranca todos los días la moto a las 4 de la mañana porque va para el trabajo, suena muy duro. Que le saque rodada. Exacto, ya me genera, ¿qué perjuicio te está generando? ¿Cuál es la afectación? ¿Cómo me demostrás vos que realmente tenés un daño por eso? Así, básicamente, Ítalo, es como se evacúa eso. Tenemos otro panorama, Ítalo, que es, por ejemplo, cuando hay iglesias cristianas. Claro. Que resulta que la iglesia cristiana empieza el domingo, temprano, desde la mañana hasta la noche, y es dale, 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 ¿verdad? Y resulta que ya esto me está generando un perjuicio, efectivamente. En este caso, cuando son eventos públicos, cuando son lugares, por ejemplo, públicos, como lo es una iglesia evangélica, ¿verdad? Como tal, la denuncia yo la presento directamente ante el Ministerio de Salud. Ya no la presento directamente ante el juzgado contravencional, sino ante el Ministerio de Salud, justamente porque ya es competencia del Ministerio de Salud venir a analizar si se le sigue dando el permiso de salud correspondiente a este centro o a esta actividad pública como tal, o bien se le quita y se le aplica algún tipo de multa si se llega a demostrar que efectivamente el lugar como tal está sobrepasando los decibeles de sonido. Vea qué delicado. Doña Andrea, el 31 de diciembre ya había hablado con los vecinos porque ella tiene un hijo que es autista. Entonces le dijeron, vea, por favor, no revienten pólvora porque mi hijo, ¿verdad?, sufre mucho de esto. Entonces a los vecinos no les importó y ella tiene miedo de que pase esto también. Sí, en este caso es complicado, Ítalo, porque vos no podés limitar a tus vecinos a que revienten pólvora un 31 de diciembre. Por más que hayas hecho la manifestación de tus vecinos, no hay ninguna herramienta jurídica, por ejemplo, que llegue a decir no pueden hacerlo. Claro. Ya es un tema moral, ¿verdad?, de los vecinos como tal. La buena fe, ¿verdad? La buena fe de que vos digas, bueno, entendamos que el vecino tiene un hijo con algún tipo de patología que nos hizo una solicitud, pero a nivel legal, Ítalo, no existe nada que pueda limitar a estos vecinos a que efectivamente puedan llegarlo a hacer. Vea, doña Arely, lo que está pasando. Tiene una vecina que tiene hasta 8 perros y todos ladran al mismo tiempo y no puede sonar una moto porque todos ladran en la madrugada. ¿Se pueden callar estos perros? ¿Qué hacemos? Totalmente, es igual, es la denuncia de alborotos en el juzgado contravencional. Eso es lo que se tiene que hacer. De hecho, si se analiza lo que indica el Código Penal en el tipo de alborotos, viene a indicarnos que cuando hay animales que generan un ruido excesivo, constante, ¿verdad?, en donde efectivamente puede llegar a afectar, ¿verdad?, la sana convivencia de los vecinos, se puede llegar a presentar esta denuncia directamente ante el juzgado contravencional por esta contravención de alborotos. Ahora, ¿qué es lo que le va a pasar al vecino si lo condenan por los alborotos? Si lo condenan por los alborotos, lo que se le puede llegar a aplicar al vecino es una condena de una multa que va desde los 5 días hasta los 30 días de un salario base. O sea, quiere decir que puede llegar a pagar desde 29.000 colones hasta 370.000 colones, por ejemplo, en una multa. Eso cuando pasa una vez. Cuando se da de manera reiterada, puede llegar hasta tener cárcel como tal. Puchica, vea lo que le pasa a doña Reina, yo siento que eso le está pasando a un montón de gente. Llaman a la policía, llegó el policía, bajaron la música, se fue el policía y otra vez, venga a la fiesta. Claro, eso pasa mucho, ¿verdad? Claro. En ese caso, ¿qué es lo que tenemos que hacer? ¿O a qué se expone ese vecino? El policía llega, realiza el acta, ¿verdad?, de lo que está sucediendo. Si cuando vuelve el vecino, ¿verdad?, nuevamente, yo llegué y conversé y te dije, Ítalo, mira, hay una llamada de un vecino, necesito que le bajes a la música. Ok, perfecto, voy a bajar la música, realizan el acta, dicen que sí, que se habló con Ítalo, que Ítalo quedó claro de que tiene que bajar la música y que nos retiramos. Si vuelven a llamar y nos damos cuenta que Ítalo realmente no cumplió con eso, podrías encajar en un delito que se llama desobediencia a la autoridad, ¿verdad?, que es un delito que efectivamente igual tiene una multa y que si se da de manera reiterada podría llegar efectivamente, y si no sos primario, a tener una sanción penal.